Khuasaram kup ummi dawtmi nulepa unau hna nan tam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. November na 21 zanlei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu nihin November na 21 ni ah sac ralhrang pawl nih helicopter hmangin Timit i ummi kan Chin ralkap hna cu an kah hna nain kan Chin ralkap lei in an him. Bangladesh Army, Arakan Army AA ṭangṭi hna le Kuki Chin Army karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a chuah caah tualchung mi hna cu Lawngtlai District ah ralzaam dirhmun in an phan. Wallet Bank Khoto khua chung i mipi thilri pawl a fialtu ralhrang pawl hna cu an rak chuah lei ah bomb lungruk in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahra an thi. Nihin November ni 21 ni ah Taketa Township i eidin dawr pakhat ah ramhnak a chuak i kum 60 tluk a simi dawr ngeitu cu nam sawhnak in a thi. Ralhrang hna fak doh in doh khawhnak dingah ADF le Your Revolution Army YRA phu hna cu an i fonh timi kong le a dang ram chung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Nihin November ni 21 ni ah ralhrang hna nih helicopter hmangin Timit i ummi kan Chin ralkap cu an kah hna nain kan Chin ralkap lei in an him tiah thawng theih a si. Nihin November ni 21 chun suimilam 12 tluk ah i thawk in ralhrang hna nih helicopter hmangin Timit Lungkhar tlangthluan kiangkap ah bomb vuiruk tiang a thlak pinah helicopter chung i ummi hna nih meching kan zong in kahdohnak an tuah tiah thawng theih a si. Hakha khua ummi pakhat nih cun Timit lei ah vanlawng hmangin kahdohnak an tuah lawng si loin Rungtlang ummi ralhrang hna zong nih Timit lei ah hriamngan hna cu an kah tuk ve i Hakha khuachung kanmah umnak lei cu a kan tlaih viar tiah Lengcung Tlang News ah a chim. Cutin ralhrang hna nih vanlei le hriamngan hna hmangin an kah hna na bu in kan ralkap lei in an him tiah thawng theih a si. Kan ralkap hna caah pehtlai in thlacam bawm cio rih hna usih. Bangladesh Army, Arakan Army, AA ṭangṭi hna le Chin Army karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a chuak. Bangladesh ram um Kuki Chin National Army le Bangladesh Army, Arakan Army, AA ṭangṭi hna karlak ah kahdohnak a chuah caah Bangladesh ram um Chinmi 300 leng hna cu Mizoram Lawngtlai pengkomh Parva khua ah ralzaam dirhmun in an phan. Kuki Chin National Army le Bangladesh Army karlak i kahdohnak hi a zual chin lengmang. Chin ralzaam pawl hi India ralkap nih an rak kham hna nain an kham cawk hna lo caah Lawngtlai Police Station nih thil umtuning zoh dingin a zuanhnawh colh hna. Lawngtlai Zipeng Amol Srivastava nih thil sining cu Home Department le ralkap nawlngeihtu hna sinah a chim cang hna i thil umtuning cu an hlat cuahmah lio a si tiah DD News Mizoram nih cun a langhter. Kuki Chin National Army hi Bangladesh ram um Chinmi hna nih ramkulh an hmuh khawhnak ding caah aa zuam cuahmahmi phu a si. Sami khua ah fa pali a ngei cangmi patung pakhat cu bomb aa lamh sual ruangah a ke pahnih ningin a bul. Chin ramkulh Palawa peng Sami khuapawng i Bungwah khuami Pu Mung Yu kum 37 cu November ni 19 zinglei sang ah Sutro tlang i dum a vah lio ah bomb aa lamh sual ruangah a ke pahnih ningin a bul tiah thawng theih a si. Orhlei ke a bul, a kehlei ke zong hi a bul dih tiah amah a bawmchantu pakhat nih cun a chim. Aa khawn bak in Palewa ah an kalpi colh. Cun November na 20 ni ah Siṭuai lempi dingin timhtuahnak an ngei tiah thawng theih a si. Welle peng Khoto khua mipi inn pawl a khang i mipi thilri pawl a fialtu ralhrang pawl hna cu an rak chuah lei ah bomb lungruk in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahra an thi. Sagaing ramṭhen Wale peng Khoto khua chung i ummi mipi thilri pawl a fialtu ralhrang pawl hna cu nizan November na 20 zanlei sang ah. khua in an rak chuah lei ah bomb lungruk in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pahra an thi tiah People Army to Fight Dictatorship PAFD phu hna nih cun cathanh an chuah. November na 20 zanlei sangah Wallet khua in Khoto khua chungah lut in mipi thilri pawl a fialtu ralkap thazaang 30 tluk hna cu mawṭaw pakhat in an rak chuah lio ah People Army to Fight Dictatorship AFD Wallet phu Bulhambuai phu DKPDF MMU People Might Defense Force Mimu Tawngta People Defense Force le DBBF MMU phu hna i bawm in an kah hna hi a si tiah an langhter. Nihin November ni 21 ni ah Taketa Township i eidin dawr pakhat ah ramhnak a chuak i kum 60 tluk a si cangmi dawr ngeitu cu nam in an sawh i a thi. Nihin November ni 21 zing suimilam 7 tluk ah Yangkung ramṭhen Taketa peng number 4 sang i ummi Chaw Yatana eidin dawr ah ramhnak a chuak tiah thawng theih a si. Dawr chungah namte aa putmi pa pali cu an lut i mah Noinoi san aiawhmi sui ṭhi, sui kutdong hrolh le sui hnathawnh hna cu an chuh. Dawr chung i phaisa zong an lak lengah dawr ngeitu a simi Daw Chaw Chaw cu nam in an sawh ta tiah thawng theih a si. Cutin nam sawh a tongmi Daw Chaw Chaw cu a rannak in Yangkung sii-innpi ah an tlikpi colh ko nain a hngawng le a ṭang i nam hliamhma a tuarmi a fah caah a nunnak a liam tiah palik he aa naihniammi pakhat nih cun a chim. Ralhrang hna fak deuh in kahdohnak tuah khawhnak dingah ADF phu le Your Revolution Army YRA phu hna cu an i fonh. Magway ramṭhen Ṭhilin peng lungrualnak dingah le ralhrang hna fak deuh in doh khawhnak dingah Asia Defense Force ADF hna he kan i fonh tiah Your Revolution Army YRA phu hna nih cun nihin November na 21 ni ah cathanh an chuah. Ṭhilin khuachung ah hin fak fek tein a dir khomi kan sinak dingah timhtuahnak kan ngei. Cun kan i timhtuahnak cu hitin peng chung i a ummi Asia Defense Force phu nih a kan cohlan piak caah an phu cu kan hrawh i kanmah he kan i fonh tiah YRA phu i hruaitu nih People's Spring ah a chim. NUG ramhruainak tangah pehzulh in ralhrang kan doh rih hna lai tiah a chim chap. YRA phu he aa fonhmi Asia Defense Force ADF phu cu tukum 2022 February ni 14 ah khan rak dirhmi a si i ralhrang hna a do cuahmahmi phu zong an si. YRA phu nih cun cuti i funtomnak ah lunglawm tein an cohlan hna i hmailei ah ralhrang hna dohnak ah kan thazaang a ṭhawn ter chinmi phu a si lai tiah biakamnak zong an ngei. Ceihmyo Tawngkale palik sakhan cu KNLA le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an doh hna. Ralhrang nih jet fighter le helicopter hmangin kah an bawmh hna. Mur ramkulh Ceihmyo peng ah ummi Tawngkale palik sakhan cu nihin November ni 21 zinglei sangah KNLA le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih luhhnawh in an doh hna i ralhrang lei cu jet fighter le helicopter hmangin kah an bawmh hna tiah thawng theih a si. Nihin November ni 21 zinglei suimilam 5 le a cheu tluk ah KNLA PDF ṭangṭi phu fonh hna nih Tawngkale palik sakhan cu luhhnawh in an kah i an lak. Cun zing suimilam 6 le a cheu tluk ah i thawk in jet fighter in bom lung hi an thlak hna. Raltuknak helicopter pathum zong in kah an bawmh hna lengah Chawnghnakua palik sakhan zong in hriamnam ngan hna in bomb an ka an rak bawmh ve hna tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter. Khinu le Suibu aa tonnak hmun i ummi khua hna cu na thum chung lawngah sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 500 renglo cu a kangh pinah tualchungmi minung pali zong ralhrang pawl nih an thah hna. Sagaing ramṭhen Khin-U peng le Suibu peng aa tonnak hmun i a ummi khua hna cu sac ralhrang pawl nih nithum chung lawngah an khangh caah mipi inn inn 500 renglo cu mei in a kangh pinah tualchungmi minung pali hna zong sac ralhrang pawl nih cun an thah hna tiah tualchung thawngzamh hna nih cun an langhter. Nizan November na 20 ni ah sac ralhrang pawl cu Khin U peng in Tensi peng lei ah ralkap thazaang 100 renglo he rallam sial in an lut i mipi inn pawl cu an khangh tiah theih a si. Tensi peng Madawngci khua i ummi mipi inn inn zakhat renglo le Suika khua i ummi mipi inn inn za le inn hra renglo hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh tiah KUDF information team hna nih cun an chim. Nizan ṭhiamṭhiam ah khan sac ralhrang pawl nih Suibu peng Leiyahkung khua i ummi mipi inn inn 20 renglo le Lepinci khua i ummi mipi inn inn zakhat renglo hna cu mei in an khangh. Mah lawng si loin sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu duh paoh in kah thlorh in an kah caah Leiyakung khua i ummi mipi minung pali zong an thi tiah KUDF information team nih cun an cathanh chungah an langhter chih. Sac ralhrang pawl nih November ni 18 ni in ni 19 ni tiang ah hin nan hnih chung pehtlai in Khin U peng Pawngleikung khua cu mei in an khangh caah mipi inn inn zahnih tluk cu a ciam tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hin Khin U peng chungah rallam hmun hnih ah sial in an lut i mipi inn pawl cu an khangh hna. Mah sac ralhrang pawl le PDF ṭangṭi phuhfonh hna karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi lai tiah zumh a si. Hramhram in uknak lak a si hnuah hin Khin U peng chungah sac ralhrang pawl nih mei in an khanghmi hi khua khua 40 le khua sarih a si cang i mipi inn a ciammi hi inn 2000 le inn 300 renglo a si cang tiah theih a si. Ralhrang hna bawizik a simi Min Aung Hlaing cu caan sau lufah zawtnak a ngei. Ralhrang hna bawizik a simi Min Aung Hlaing cu taifah zawtnak lengah caan sau lufah zawtnak a tuar tiah Naypyidaw i zumh a tlakmi pakhat nih cun Mizzima ah a chim. Kum 66 a si cangmi Min Aung Hlaing cu Russia i a rak tlun thawk in hi lufah a ngeih hi a si i taifah zawtnak cu a luancia 2021 thawk tein khan a rak ngei cang tiah theih a si. Yipia palik sakhan ah eidin a rak chantu sac ralhrang pawl cu PDF nih an kah hna i paruk an thi. Magway ramṭhen Paoh peng Yipia khua ah ummi palik sakhan ah eidin a rak chantu sac ralhrang pawl cu nalsa November na 20 zanlei sang ah khan Miang PDF phufonh hna nih an kah hna tiah thawng theih a si. Chawngku khua in Yipia palik sakhan lei ah eidin a rak phormi sac ralkap 70 tluk cu Cundai khua pawngah vui tampi bom an puah hnawh hna hnu in Minpia khua lei ah an lut i Minpia PDF ṭangṭi phufonh hna nih an rak kah ṭhan hna hi a si. Bom an puah hnawh hna hnuah a rak lanmi sac ralhrang pawl cu timhcia tein a hngakmi PDF ṭangṭi phufonh hna nih an kah hna caah minung paruk an thi i minung pakua hliam an pu tiah theih a si. Myan PDF phu hna nih November ni 18 thawk in Myan peng chungah a rak lutmi sac ralhrang pawl cu an kah hna i pasarih an rak thi, tampi hliam an pu tiah thawng theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang channel dihkam i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin nuam thla.